Merhaba, Papatya Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizlerin de çok sevdiği o çiçek modeliyle şahane bir bere ördük. Ben yetişkinler için kendime ördüm ama sizler bunu şöyle baş çevresini ölçerek çocuklara da rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. Ören Bayan'ın Deluxe iplerini kullandım. Pembe ve gri. İkisini de yeni açmıştım ve ikisinden de şu kadar kaldı. Eğer ana rengi pembeye çevirirseniz bir tane daha bere yapabilirsiniz. Hemen şöyle tığlarımdan da bahsetmek istiyorum. 4 milim ve 3 milim kullandım. Arkadaşlar lastik bölümünü 3 milimlik tığ ile ördüm. Şu iki sıra çiçek bölümünü 4 milimlik tığ ile ördüm. Son çiçek bölümünü yine 3 milimlik tığa geçerek ördüm. Şöyle bir bombelik kazanmak için. Evet. Bir de şöyle elimde olan pomponum vardı. Onu da taktım. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen şöyle şurayı da açarak göstermek istiyorum. Gayet uzun. Şöyle kıvırmak istedim. Bu uzunluğu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer unuttuğum herhangi bir şey olursa açıklamalar bölümüne muhakkak not olarak eklerim arkadaşlar. İsterseniz yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bir de bu videoyu beğenirseniz hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle lastik kısmından başlıyorum. Ben daha önce çok video uzamasın diye önceden ördüm. Özellikle size şöyle ebatlarını vermek istiyorum, ölçülerini. Daha sonra da küçük bir parçada nasıl örüldüğünü göstereceğim. 46 santim boyu ve enini de şöyle ölçtüğümde 14 santim. Bunu şu şekilde ikiye katlayıp baş çevrenizi ölçüyorsunuz. Sizinki daha uzun olabilir, daha kısa olabilir. Şu bölümü daha kısa, daha uzun yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı. Şunu ikiye ördükçe ikiye katlayıp baş çevrenizi şu şekilde örüyorsunuz. Ben baş çevremi ölçerek bunu tamamladım. Şimdi hemen şöyle açık mavi bir ipim var. Onunla nasıl ördüğümü göstermek istiyorum. Evet. Hemen şöyle tığımı alıyorum ve zincir çekiyorum. Ben 29 tane zincir çektim arkadaşlar. 29 zincir üzerine kurdum. Sizler yine de ölçüyle yaparsanız daha uygun olacaktır. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir yapalım. Hatta 11 yapalım. Şöyle küçük bir bölümde göstermek istiyorum. Hemen önümdeki, bakın şöyle tutuyorum, önümdeki zincire batarak tek tek sık iğneler yapıyorum. Lastiğimiz sadece sık iğnelerden oluşuyor. İnanılmaz kolay. Daha sonra da hemen zaten birleştirip çiçekli, o sizin çok sevdiğiniz çiçekli bölüme geçeceğiz. Evet, şöyle tek tek batıyorum ve burada benim toplamda 10 tane sık iğnem olması gerekiyor. Evet. Bu sıradan sonrası hep aynı şekilde ilerleyecek. Bir zincir çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Bakın hemen dibine ve arkadan tek bir teline batarak şu şekilde sık iğne yapıyorum. Arkadan bakın tek teline batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Ben saymadım kaç sıra yaptığımı. Çok sıra yaptım çünkü sayamadım maalesef, ama verdiğim ölçüler nettir. Zaten hepimizin elinin ayarı aynı değil. Verdiğim sayı muhakkak tutmayacaktır. İpten, elinizin ayarından en iyisi benim için ölçüdür. Bakın sıranın sonuna geldim. Bir zincir çektim, döndüm. Yine dibinden arkadan ilmeklere batarak bu şekilde git gel yapıyorum. Başka
bir işlem yok arkadaşlar. Bakın şöyle arkadan tek tele batarak sıra sonuna kadar gidiyorum. Bu şekilde. Evet. Ben de sizinle beraber örüyorum ilk defa. Umarım güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü ortaya çıkan şeyleri beraber burada görüyoruz. Evet. Bu şekilde bir arka bir ön, sadece arkadan tek ilmeğe batarak aynı şekilde ördüm arkadaşlar. Zaten ebatlarını da verdim. Hemen bunu tekrar alıyorum. Şöyle ikiye katlıyorum ve artık buradan birleştirme yapacağım. Şöyle ben bunu 3 milimlik tığ ile ördüm. Daha sonra 4 milime geçeceğiz. Bakın şu şekilde hemen karşıdaki ilk trabzan tepesine batıyorum. Ve şöyle bir kaydırma yapıyorum. Daha sonra bakın bir buradan ilmek alıyorum. Bir karşıdan ilmek alıyorum. Ve kaydırma yapıyorum. Bir buradan bir karşıdan kaydırma yapıyorum. Başka birleştirme yöntemleri isterseniz yapabilirsiniz. Benim için en rahatı bu olduğu için bunu yapıyorum. Dik edebilirsiniz. Bu yine tamamen size kalmış. Bu şekilde sıra sonuna kadar, bakın şu şekilde sıra sonuna kadar birleştirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Birleştirmem bitti. 3 milimlik tığımı bırakıyorum ve 4 milimlik tığımı alıyorum. Şöyle kıvırıp tekrar göstermek istiyorum sizlere. Bakın şu şekilde olacak. Şimdi bir sıra sık iğne yapacağım. Şöyle hemen hiç ipimi kesmeden bir zincir çektim. Bakın bir içe doğru sık iğneler var, bir dışa doğru. Şimdi bir içe doğru sık iğneye batıyorum şöyle. Çok uzamaması için iki teline birden batıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Bakın dıştan. Dıştakine batıyorum. Tığ biraz büyük olduğu için buralarda biraz zor batabilir. Hemen bakın içtekine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Dıştakine batıyorum. Şöyle, daha doğrusu batmaya çalışıyorum. Evet. Büyük tığ ile örmemenin sebebi biraz lastikten geniş olsun istiyorum. O yüzden şöyle tek tele de batabiliriz. Çok zorlanmak istemiyorsak bir üstten bir içten trabzana bir dıştan trabzana batarak tek tek sık iğnelerimi yapıyorum. Daha sonra burada olacağım. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Üstü birazcık daha bol oluyor. Şimdi burada hemen bir iki zincir çekiyorum. Ve şöyle yan yana iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şunu hemen şuraya yapalım, açıklık kalmasın. Hemen yanındaki sık iğneye battım. 3 tane yan yana ikili trabzan yaptım. Araya sadece bir zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinciye batıyorum. Yine yan yana 3 tane ikili trabzan. Bir zincir. Bir tane sık iğne atladım. İkinciye battım. Yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar. Şimdi şurada şunu anlatmak istiyorum. Eğer şuraya kadar ördünüz, bir tane boşluk kalmadı, iki tane boşluk kaldı. Hemen diğer böyle istediğiniz bir bölümde bir değil de iki atlayabilirsiniz.
Onu kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Başta söylemeyi unuttum. Arkadaşlar, bu yaptığımız gruplar bizim çift olması gerekiyor. Yani benim şu anda 22 tane grubum var. 21 olmaması gerekiyor. 24, 26, 28 gibi çift kat sayılardan oluşması gerekiyor. O yüzden eğer denk gelmezse az önce söylediğim gibi 2 atlayabilirsiniz. Bakın şurada ben yaptım mesela. Aynı yere 2 defa battım. Bir tane fazla geldi benimki. O yüzden aynı yere battım. Bu şekilde ayarlamanızı yapabilirsiniz. Şimdi şöyle pembe ipime geçmek istiyorum artık. Hemen pembeyle çiçeklerimizi yapacağız. Şimdi burada arada bir zincirim vardı. Bir zinciri çekmiyorum. Karşıdaki ilk trabzan tepesine batıyorum. Şu şekilde ilmek alıyorum. Ve burada hemen pembeyi o 2 ilmeğin içinden geçireceğim. Burada bir zincir çekeceğim. Ve şu ilmeklerimi bağlayacağım ki sökülmesin. Şöyle sıkıca bağlıyorum 2 kez. Zaten bunları daha önceki videolarımı seyrettiyseniz aşikarsınızdır. Evet, yine o battaniyede, hırkada, süeterde yaptığımız gibi şöyle bir zincir daha çektim. Bu boşluğa şöyle şu ipi de şu şekilde arkada tutuyorum. Beraber öreceğim. Hemen ilk boşluğa batarak zincirle beraber 2 tane ikili trabzanım oldu. Üçüncüyü 2 ilmek alıyorum. İkisi tığımda ve hemen gri ile devam ediyorum. Gri ile kapattım. Bir zincir çektim. Bakın pembeyi arkada yürütüyorum. Ve hemen önümdeki kutucuğa 2 tane ikili trabzan. Üçüncüyü sadece 2 ilmeğini kapatıyorum. İkisini pembe ile kapatacağım. Şöyle pembe ile kapattım. Bir zincir çektim. Arkada gri ipimi yürütüyorum. Önümdeki boşluğa 2 tane ikili trabzan. Üçüncüyü 2 ilmeğini kapatıyorum. İkisi tığımda ve gri ile kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle şunu da ayarlıyorum sıkılığını. Bakın, bir pembe bir gri, bir pembe bir gri şeklinde ilerleyeceğim. Bu sıra tamamen bu şekilde devam edecek. Bir boşluğa pembe grup, bir boşluğa gri grup. Pembe ile kapattım. Bir zincir çektim ve burayı da pembe ile devam ediyorum. Eminim ki anlaşıldı. Sıra sonuna kadar devam edip dönüyorum. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son olarak gri renk. Yani pembe ile başladık, gri ile bitiriyoruz. Yine üçüncüyü pembe ile kapatıyorum. Burada bir zincir çekmiyorum. Bakın şu griyi şuraya geçiriyorum. Bakın ilk yaptığım trabzan tepesine battım. Arkadan şu griyi de üstüne geçirdim. Ve burada 2 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Griyi bırakıyorum. Artık yürütmeyeceğim. Şöyle griyi bıraktım. Burada 2 zincir çekiyorum. Ve artık tüm boşluklara tek tek batarak şöyle 3 tane ikili trabzan. Araya bir zincir. Bir zincirimi çekiyorum ve hemen bakın bir de şurada yürüttüğümüz ilmekler var. Onların altına batmaya özen gösterelim. O aralarda belli olmasın. Evet. 3 tane bir zincir, tığın başında oluyorum. Bakın arkada yürüttüğüm ilmekler burada. Altından geçirerek
Her bir boşluğa sadece pembe ipimle 3 tane ikili trabzan ve aralara birer zincir. Bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Sıramın sonuna geldim. 3. trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve karşıdaki ilk trabzan tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Şimdi burada yine bir gri, bir pembe yapacağız ama pembeleri şu çiçeğin tam üstüne tamamlamak için şu ortalara ise gri yapacağız. Gri ipimi yürütmeye başlıyorum. Burada bir kaydırma yapıyorum tam çiçeğin ortasına gelebilmem için. 2 zincir çekiyorum ve burada hemen şöyle alttan griyi de yürüterek çektiğim zincirle beraber 2 tane, üçüncüyü kapatmıyorum ve griye geçiyorum. İplerimi sıkılaştırıyorum. Bir zincir, pembe ipimi arada yürüterek bir pembe, bir gri. Dediğim gibi griler iki çiçeğin arasına, pembeler tamamlamak için çiçeklerin tam ortasına geliyor. Bir zincir çektim. Bakın pembeler hemen şöyle iki trabzanın hemen tepesine olacak şekilde ilerliyorum ve bu sırada ilk çiçek sıramı tamamlamış oluyorum. Evet. İlk sıradaki gibi aynen bir pembe, bir gri devam ediyorum. Eminim ki anlaşıldı. Şöyle de bir göstermek istiyorum. Bakın çiçeğimiz bu şekilde tamamlandı. Bu şekilde bir pembe, bir gri devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Artık pembe ipi bırakacağım. Ve bakın burada pembeyi bıraktım. Bir sıra gri ile devam edeceğim. İlk yaptığım zincirin tepesine battım. 2 ilmeği aynı anda kapattım. Hemen burada başlıyorum. 2 zincir çektim ve her boşluğa 3'er tane ikili trabzan gri ipimle yapıyorum. Ve bir sıra çiçek bölümümü bu şekilde bitireceğim. Daha sonra bir üstte yine şuradaki ilmeklerin altından batmayı unutmayalım. Orada çirkin bir görüntü oluşmasın. Ben yine tüm çiçekleri pembe ile yapmayı düşünüyorum. Pembe ile griyi çok yakıştırıyorum. Araya bir zincir çekmeyi unutmayalım. Evet. Bu şekilde bu sırayı da devam edeceğim. Her bir boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir zincir ve devam edelim. Evet, ben yine sıramın sonuna geldim. Sonuncu gruptayım ve burada son trabzanımı yine pembe ile kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şöyle zincir çekmeyelim. Hemen karşıdaki trabzana batıyorum ve 2 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Yine griyi arkada yürüteceğim. Ama şöyle püf noktamızı anlatmak istiyorum. Yeni çiçek sırasına başladık. Çiçeklerimiz üst üste gelmemesi gerekiyor. O yüzden yine bu sırada biz pembe gri gideceğiz ama pembemiz iki çiçek arasında olacak. Yani griyi pembeye başladığımızda iki çiçeğin arasında olacağız. İki çiçeğin arasında değil, buradaysak burada gri yapıyoruz. Yani pembe gri şeklinde. Bunu yaptığımızda çiçeklerimiz üst üste gelmeyecek. Hemen burada şöyle tamamlamak istiyorum. 2 zincirimi çektim ve hemen bu boşluğa üçüncüyü yarım yapıyorum ve gri ile kapatıyorum. Aynı şekilde ilk sırada yaptıklarımızın aynısını yapıyorum. Bir gri ve bir pembe şeklinde. Buraları biliyoruz zaten. Yine ince ince anlatmıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir üst sırada sadece pembe sıramız var. Daha sonra bir üst sırada yine gri sıramız var. Daha sonra yine pembeden sonra pardon
Şöyle hemen kafanızı karıştırmadan anlatacağım. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. İlk çiçekte ne yaptıysak diğer çiçeklerde de onu yapıyoruz. Sadece başlangıçta, her çiçek başlangıcında pembelere başladığımızda iki çiçeğin arasında olacak ilk pembeler, ilk pembe gruplar. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bir pembe, bir gri, bir sonraki sırada sadece pembe, bir sonraki sırada tekrar bir pembe, bir gri ve diğer sırada sadece gri yapıp diğer çiçek sırasına başlayacağız. Eminim ki anlaşıldı. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi bu şekilde istediğiniz sırada çiçekler yapabilirsiniz. Şimdi ne kadar öreceğiz derseniz, bakın lastik bölümünü de aynen kendi başımda denedim. Yine burayı da aynı şekilde başıma takıp şöyle kıvırarak, şu şekilde kıvırarak başıma takacağım. Bu kadar tamamdır dediğim yere kadar çiçeklerimi aynı şekilde örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben yeteri kadar ördüm. 3 çiçek sırası yaptım. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın burada bir bombelenme var. Hemen onu nasıl yaptım anlatacağım. Normalde 2 çiçek sırası sıramı 4 milimlik tığımla ördüm. Tek sıramı da, tek renk sıramı da ördüm. İkinci çiçeğin ilk yaprağına başladığımda 3 milimlik tığa geçtim. Şöyle bir çiçeği, sadece son çiçeği 3 milimlik tığla örünce şurada bir bombelenme oldu. Gördüğünüz gibi hemen şöyle bir ölçü vermek istiyorum. Hemen ölçelim. Evet. Tam 12 santim örmüşüm arkadaşlar. Şöyle lastik kısmını tekrar ölçü vermek istiyorum. 14. Şöyle göstermek istiyorum yakından. Gayet ben başıma giydiğimde rahat oturdu. Yine 3 milimlik tığımı alıyorum ve son sıra tek renkle örüyoruz biliyorsunuz. Çiçekten sonra ben pembe ipimi kestim. Hemen şurada şöyle buraya bir düğüm atarak sabitledim. Daha sonra saklayacağım. Evet, burada 2 zincirimi çektim. Boşluğa batıyorum. Çektiğim zincirle beraber 2 tane ikili trabzan yaptım. Hemen yandaki boşluğa zincir çekmiyorum. Artık toplamaya başladık. 2 tane arada zincir yok. Alttan şu ilmekleri de unutmayalım. Artık her boşluğa ikişer tane ikili trabzan, arada zincir çekmiyorum ve ortanın iyice toparlanmasını sağlıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle iyice daha da toplanacak. Ben sıranın sonuna kadar aynı şekilde örüp dönüyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Burada yine hiç zincirim yok. İlk çektiğim zincirin tepesine battım. Kaydırmayla kapattım. Burada hemen şu önümdeki boşluğa batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra her bir boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. İyice ortayı kapatmak için. Battım, sık iğne. Battım, sık iğne. Boşlukları batarak sık iğneler yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bölüm iyice küçülüyor. Batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Sonuna kadar bu şekilde yapıp dönüyorum. Şöyle sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğneye battım, kaydırmayla kapattım. Bakın orada iyice küçüldü. Şimdi burada artık tamamen kapatmak için şöyle tek tek 2 taneye aynı anda batıp hepsini birlikte kapatıyorum. 2 taneye aynı anda batıp hepsini birlikte kapatıyorum. Böyle bu orta kapanana dek bunu yapıyorum arkadaşlar. Şu tepe kısmı tamamen kapanana kadar. Şöyle 2 yan yana 2 tane sık iğneye batıp 3 ilmeği şöyle sıkıştırarak kapatıyorum. Şöyle bakın. Şuna battım. Hemen yanındakine de batıyorum. 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum.
Bu şekilde döne döne tamamen orta kısmı kapatacağım. Evet, ben ortayı tamamen kapatmak üzereyim. Şöyle tam şurası kaldı. Şöyle battım tamamen. Bir zincir çektim ve artık ipimi kesiyorum. Benim için boyutu yeterli. Ben biraz lastik kısmını uzun yaptığım için yarısını lastik kısmı kaplıyor. Ama sizler lastiğini daha kısa yapıp şurayı daha çok uzatabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Şöyle iplerini henüz saklamadım. İplerini de saklayacağım. Bakar mısınız şunun güzelliğini? Çok güzel oldu. Tabii ki her zamanki gibi yine başıma takıp sizlerle paylaşacağım. Hemen şöyle bir de pomponum mevcut. Şöyle hemen şuraya da pomponumu takacağım. Ve gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şöyle bu pomponu da zaten çoğu arkadaş biliyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle hemen şunları şuradan geçiriyorum ve iç taraftan bağlıyorum. Bu kadar kolay. Zamanım yetmeyecek diye hızlı hızlı yapıyorum. Zamanım bitmek üzere çünkü. Şu şekilde alttan geçirip bakın içten bağlıyorum. Ben şöyle kamera arkasında iyice takıp hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, ben pomponumu taktım. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Başıma takıp denedim de inanılmaz güzel duruyor. Fotoğrafta muhakkak çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Evet, bir günlük daha videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.